trochę im zazdroszczę, że ich życie było w chuj prostsze. Nie martwili się o nic, na wszystko mieli forsę. Najgorsze jest to, że się wywyższali, do ziemi przyciskali na ich szali. Byłem z drugiej strony, tej najniższej. Oni byli na tej półce wyższej. Synowie biznesmenów i lekarzy. Wtedy mogłem tylko marzyć o tym, by żyć tak jak oni, o ich problemach. Przez nich czułem się sam, choć byłem w ludzi tłumie. Byłem tym chłopcem, który przez zamknięte usta porozumieć się umiał. Lecz nikt go nie rozumiał, nie chciał go wysłuchać. Jego słowa pochowane w nutach ciszy. Posłuchaj jej, może jeszcze usłyszysz. Pamiętam jak byłem w trzeciej klasie podstawówki. Szliśmy do kina, nie miałem nawet złotówki. Dzień wcześniej poszedłem na zakupy, za które nie zapłaciłem. Wtedy się nauczyłem od życia brać tylko chwilę. Też chciałem tak jak oni na starcie mieć zapewnioną przyszłość. Lecz szukałem tego po omacku. Żyłem w cieniu hajsu blasku w codziennej za nim pogoni. Umierałem w agonii, bo ile bym nie ukradł. Nadal do tego świata zamknięta była furtka. Ręce coraz trudniejsze od przestępstw. Nie myślałem o tym, chciałem więcej i więcej. Kieszenie coraz pełniejsze, lecz nie miałem z tego nic oprócz opinii. Liczyły się dla mnie znaczki Adidas, Reebok, Nike. 15 lat w mordzie fajka. Dla siebie byłem kiedyś na blokach. U moich oprawców pogarda w oczach. Nieczysto grałem w tej grze. Tak wiem, ale co poradzę. Taka przeszłość, tego nie wymarzę. To zostaje w życiorysie, jak wyblakłe tatuaże na rękach. Teraz trochę tego żałuję. Próbowałem się do nich upodobnić. Nie miałem obranych swoich wartości. Teraz już wiem, że kasa to nie wszystko. Nic się nie liczy, moje nic. To jest moje wszystko. W mojej osobie zawarta jest przyszłość. Szarą przeszłość zostawiam za sobą. Lecz się jej nie wyrzekam. Życie to rwąca rzeka. Wciąż niesie mnie do przodu. Teraz wiem, że nie potrzeba mi sosu i samochodów. Ważne to, by nie przymierać z głodu. Tyle do szczęścia mi potrzeba ziomu. Bagaż doświadczeń za sobą taszczę, jak walizkę na kółkach. Do lepszego jutra przede mną otwarta furtka, w którą teraz wchodzę. Nie sam, tylko z samym sobą. W końcu się doczekałem i życz mi jak najlepiej, bym nie zgubił się na tej wycieczce.